Ok, tu cu Window computer a hmangmi ca Laica zeitindah kan khumh lai timi ka rak langhter lai. Laica T kan nei. Ma cu T cu a tangah aa dehmi um. Ma cucu T a tang aa dehmi cafang cu kan Window computer zeitindah fawi tein kan khumh lai, zeitindah kan hman lai. Paper kan print tik zongah T cafang aa dehmi lang kho dingin website zongah ṭial khawh dih dingin kan Window computer chung zeitindah fawi tein kan khumh lai timi ka rak langhter lai. T cafang hi keimah nih ka sermi si, thonghnih kum 18 ah ka sermi si. Window computer paohpaoh ah fawite khumh i rawn khawhmi si. Free full version fawite man lo i lakmi, a tuah ning le a hman ning zong fawite i Window computer caah cun font tuahnak software ah a ṭha bikmi si. A tuah zong a fawite i tu cu Microsoft Keyboard Layout Creator si. Mah hihi Microsoft Keyboard Layout Creator mah hi na hman si cun free full version si. Font na duhmi zei bantuk font paoh ṭha tein ser khawh a si Windows ca a si. Cu keimah nih ka sermi kha kan lak lai, zeitindah lak ning hman ning kha kan vun zoh hna lai. Hi www.laikhal.net ah na kal lai. Mah dih hnu ah Laikhal Production ah khan na hmeh lai. Keimah website si. A tang bik ah na ṭum lai i Lai keyboard download tuah ning keimah sermi tiah ka chiahmi mah kha a tang deuh khan download link te na hmuh lai. Mah kha download link kha na vun hmeh ahcun zeitindah langh lai ti cun hitin lang lai. Mah hihi Voikhat na vun hmeh ṭhan ahcun mah hihi a download rih lo, a file umtu ning zuk a langhtermi si. Cun a cung i open with te khi ka hmeh si cun zip extra. Mah hihi zip file ah a thlenmi si i automatic in a thlen lai. Download kan tuah ahcun zeitin dah si ti cun hika hin Download timi zawn te kan hmeh lai. Ka hi kan vun hmeh si cun khi ti khin a kal lai. Makha tlawmpal te na vun hngah lai. Mah dih hnu ah zeitindah a langh lai ti cun khi ti khin a lang lai. Hika hin vikhat na hmeh piak ṭhan lai. Makha vikhat na hmeh ah khin timi le download anyway timi kha lang lai. Download anyway timi hi na hmeh piak lai. Zeihmanh ṭih ding um lo, zeihmanh virus um lo. Download anyway na hmeh lai. Mah dih hnu ahcun khi ti khin Laikhal keyboard zip tiah a ti. Makha zip file ah direct in a thlen cang i makha khoi ka dah um lai ti cun na download nak file ah khan a um lai. Ka hin hitin a lang lai. Hi makhi khi zip file ah a thlen dih cang. Mah hihi na vun click ṭhan lai. Mah dih hnu ah voikhat na click ṭhan lai. Mah khan file khan tihin lang lai. A tang bik i setup timi te khi hmeh ding si ko. Setup na vun hmeh dih khan tihin a piah lai. Hika zawn te biapi tuk ṭhan. Do not run timi hi na hmet lai lo. Hika te hin more info timi te kha a um. Mah more info kha na hmeh lai. More info na hmeh dih hnu khan cun run anyway timi te kha lang lai. Mah ni hmeh ah khan cun second caan chung a download dih cang lai. Mah kha khan run anyway timi te kha na hmeh lai. Khan cun dih cang. Mah kha run anyway na hmeh lo khan cun a lut kho lai lo. Second tlawmpal chungah a tanglei na computer a tanglei bottom zawn ah dek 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 tiah a cuangmi um lai. Mah te kha atu a vun cuang cang. Mah ka zawn te khan a vun hmeh a si ahcun Lai keyboard is successfully installed timi kha na vun hmuh lai. Mah khan cun Lai keyboard kha download cang, install aa tuah dih cang, hman khawh a si cang tinak si. Asinain mah khakha na hmu kho rih lai lo. Hika hin keyboard kha Mirang keyboard pahnih le Kawl keyboard lawng a piah i Lai keyboard timi lang rih lo. Na computer kha restart na tuah lai. Khan cun a lang kho cang lai. Tu hi hman khawh si lo. Na window computer kha restart na tuah lai. Restart na tuah dih hnu lawngah hika tein a lang te lai. Install na tuah dih le cangka in restart na computer na tuah lai ka hin Lai keyboard lang lai. Mah dih hnu ah catial na duh si cun khan na kal lai i font ning an pi vun tuah lai. Mah khan na keyboard kha control le shift na hmeh a si ahcun Na keyboard hi Q na hmeh paoh cun T aa thil lai. Okay, mah kha Q si. Control siat ka hmeh si cun T. Capital siat a si cun T cafang nganmi na duh si le maka zawn in na hmeh lai i Lai keyboard na hmeh lai i Mirang keyboard na duh si le na kut in na hmeh thiam khawh.